Et lehtpõõsaid on parim vaadata ikka ajal, kui lehed puudel olemas on, sügisilu ja väärtuste mõistmiseks on parim aeg sügisel. Sestap on meil ka Merile Mentaali poolt eelmisel sügisel Tõnise puukoolis käidud. Neid taimi saab müügilt leida ka Hansaplantist. Siin Tõnise puukoolis, kus on Eesti oma taimed, on eelkõige väikepõõsad. Kui palju seal erinevaid väikepõõsaid on? Mul on siin 60 nimetuse ringis mitmesuguseid enelaid, maranaid ja sellega sarnaneva kasvunõudlusega taimi. Ja mille alusel sa neid kasvatad? Mis sa oled endale nii-öelda kriteeriumiks võtnud? Kriteeriumid on esiteks kvaliteet, sest et väiketootjal ei ole võimalik halva kvaliteediga taime müüa. Teiseks ma olen selekteerinud siia enam-vähem külmakindlad vormid. Rääkides nüüd inimestest, kes tahaksid endale väikest hekki rajada, et hekki rajamine ei tähenda ainult seda, et sa võtad laialt levinud hekitaime ja teed sellest hekki, et on võimalik palju erinevaid põõsad kasutada. Milliseid sina soovitaksid? Olenevalt kasvu kõrgusest võib väga edukalt kasutada mitmesuguseid enelaid, mis ei ole otseselt hekitaimed, samuti maranaid ja siis on põisenelad, need on täiesti kasutatavad ka pügatava hekina. Et üldjuhul maranad ja enelad sobivad rohkem vabakujulise hekina. Ja see tähendab, et neid tuleks siis natuke tihedamalt istutada kui tavalist põõsast? Jah, hekina küll. Kolm taime jooksvale meetrile umbes. Siis moodustab ta kiiresti tiheda hekki ja kui on suurema mõõtmelised taimed, siis tuleks vahe võtta suurem, 40 cm, 50 cm. Nüüd rääkides erinevatest aastaaegadest, et võib ju valida selliseid, tekitada endale aiaruume, kus on erinevad hekid ja erinevad efektid erinevatel aastaaegadel. Milline hekk võiks olla see, mis kevadel silma rõõmustab? Madalad Jaapani enelast tehtud hekid on kevadel kollasest punaseni põhimõtteliselt värvunud. Kevadel nüüd maranahekid silma küll ei rõõmusta ja kõrgemad hekid põisenela sortidest, mis on punased või kollased, need on ka kevadel päris kenad. Aga mis on selline sügisepärl? Sügisepärlid on näiteks kaseleine enelas, toor ja üldse kaselehised enelad. Samuti need Jaapani enelad värvuvad tihtipeale päris punaseks, päris ilusaks, Rebeli ja Arnold. Aga mis võiks jääda talveks silma rõõmustama? Talveks võiksid silma rõõmustada kontpuud, värviliste võrsetega kontpuud. Ja olekski nagu kõik, võib-olla siin ka mõned põisenelad, millel on tumedad varred, Diabolo, Red Baron. Aga üldiselt talvise värvi efekte annavad kontpuud. Muidugi põneva heki saab ka segaheki näol. Kas on sul mõned soovitused, milliseid asju omavahel segada? Mina jääks ikkagi ühe liigi piiridesse. Tegelikult mina ei segaks, aga see on muidugi igaühe enda maitse ja arusaamise küsimus. Et ühe liigi piirides ja tuleks valida siis kõrgusi, et jah, see on minu arusaamine sellest segahekist. Või siis, kui segahekk teha, siis tuleks teha eriliigilistest nagu osadest, mitte neid päris segi omavahel istutada. Kui nüüd valida hekki sellisele pinnasele, mis jääb kevadel tihti vee alla, siis mida siis eelistada? No siis mina võib-olla paneks sellise asja nagu punapaju, mis on ka talvel ilusate punaste võrdletega. Aga kui kõrgeks punapaju kasvab? Meeter või natukene rohkem, see on see punapaju sort Graatsilis või Nana Graatsilis. Kas on ka selliseid hekipõõsaid, mis jäävad putukatest puutumata? Enamus enelaid ja maranad jäävad putukatest puutumata. Enelatel võivad olla suured librikaröövikud, siis see sirelisuru väga meelsasti sööb neid. Aga see kahjustus ei ole jääv, see taastub. Nüüd rääkides sellistest põnevatest ja väiksematest ja suurematest dekoratiivpõõsastest, mis võiks panna soolapõõsastena, mida sa soovitaksid?
Soolopõõsastena sobivad ka kõik kõrgemakasvulised enelad, maranad, lisaks nendele veel berberised, hortensiad. Ja siis neid põõsaid on palju, kuldvihmad, aga mina päris kõiki neid ei kasvata.